Puilano lamsogo takoktai bukuk songno ani bumung hingke momota deborma ang norok no chicken crispy sramui phunuknai tai songui bo phunuknai norok nai tongdi ang oro chicken nakha kaibrui obo haike kaham kai suui bahan rok raui rwkha kaham kai suui norok time tongkhang kai 1 ঘন্টা moto lebu ruui som ruui chomui chicken no suka hangkai belai no kaham wngnai chicken tebo kaham wngnai oro gulmoric rwnai gulmoric powder rwkha ampore som rwnai som bo ojon khaino rwnai tei moso guri rwnai moso guri rwibamani pore oro taisa hai risum powder rwnai amoni pore piyaj powder rikha ampore hajing powder kwrwini bagui hajing paste rwkha tei lebu bwtui kwrwi hingke norok vinegar phano rwwi mano vinegar kwrwikhe lebu bwtui rwwi mano obono kaham kai sapigui jwng sapikbaikha aboni bagui sapigui tabuk bono kholobui jwng fridge o tongnai आधा घन्टा 8 घन्टा rok tonima khe belai no kaham aboni pore ang khai 4 ঘন্টা moto tonikha bisi somoy kolok khe tonkha asana kaham oboni bagui crispy swnamna bagui hai toktui kainui oro nanai bulnani nango crispy swnamnani hingkhai bului jwng rwna nango toktui tui ni nakha norok ani video chajagui tongkha hingke norok subscribe khaidi like khaidi tei share bo khaidi hingke oro tabuk toktui ni pore jwng som rinai kisa ampore gulmoric powder bo hai rinai kisa gulmoric powder tai obono kaham kai guluknai toktui tui ni no kaham kai gulugui tarpor oro moida kisa 1 chamuch moto rinai tai corn flour 1 chamuch rinai riwui obono mix khainai taisa kaham kai mix khainai ampore moida 2 cup nakha oro taisa extra khaiui tai corn flour आधा cup nakha tai baking powder 1 chamuch moto nakha abono jwng guluknai taisa oro taisa hai gulmoric rwkha moso powder bo rwkha tai hajing powder आधा chamuch tai piyaj bo आधा chamuch khlaiui obono kaham kai gulogui taisa rifenai ta crispy swnamna bagui oro phulna nango bagui kaham kai bulbaikha tabuk chini ready swnamnani bagui chini chicken bo 4 ঘন্টা khlai kaui jwng tabuk tikhlaikha fridge ni ampore jwng puila obo chicken no moida o swkang bulnai o moida kwran o je puila moida kwran o je namani arono jwng bulna nango kwran o swkang kisio swkang ta buldi noro kwran o buldi kaham kai bului ampore kisio rwdi toktui o toktui kwrwi hingke norok fridge ni tui thanda nawi phano khai mano hingke hai jwng oro bulmani pore taisa moida o rinai moida o bulnai moida bo kwbang wngui nana nango jate chicken cover khainani bagui kaham kai cover khai rwnai bulbai kaham kai rwnai bono tight khai moida hayakhai wngla ampore moida bulmani pore bupraui bono kaham kai extra kaham kai buprana nangnai norok swrapjak buprai tongdi je kaknai kakbainai je kwphanai abo aboni hai bupraya hingke thogo kwbangma moida rok powder kwbangma wngui thangnai aboni bagui buprai tabuk thogo rwnai jini thok kutungjak rwkha abo haike no tai kaisa bo khichonai tai kaisa khichonui jwng amo haike no kaham kai bupra sugui redi chini sijagui tongo crispy wngnani bagui chini phirogui rwkha sijagui tongkha chini bwswk cherem wngui thangno abo chicken jwng tamkha hor bo normal mane hor kom khai jwng bono muphuna nangnai chicken bising munani bagui chini chicken munuisi thangkha chini chicken tikhlainai wngui thangkha nahadi norok sijagui tongo bwswk cherem khai chicken amo haike no swnamdi.